Bèk susah-susah. Pat mantong teumpat nyang ka lahé ahli bid'ah, nyan cit ka na ureueng tutulak bid'ah jih. Nyan na peusah. Nyang ka meutabu ahlu bid'ah. Hah? Kon sijai. Hah? Lagèe Aceh aneuk tiku. Hah? Lagèe kulat musém ujeuen. Syam teuka, Kiai Idrus Ramli. Hah? Syam ka na nyang di Jakarta ilèe-ilèe. Wah, Ustaz Hadi Hidayat. Cit na keudroe. Na keudroe. Na keudroe ata nyan. Nyang ureueng nyan nyang jaweueb. Pat mantong teumpat nyang lahé ahli bid'ah, nyan di sinan Allah akan neupeulahé sidroe hamba-Nya yang memberikan hujah dan dalil pada menolakkan bid'ah tersebut. Hah? Berarti nyang deuh ilèe inoe, hai, Buya Yahya. Hah? Kiai Idrus Ramli. Apa? Ustaz Hadi Hidayat. Ustaz Abdul Samad. Cit na keudroe. Nah, sehingga ureueng jitimang-timang tu. Ureueng nyang panyang ngon tina, ya timang-timang. Nyoe lagèe seujarah Yudi Kurniawan. Aneuk miet lôn, aneuk miet Samalanga. Hah? Nyoe jih. Bak Pemkot. Hah? Pegawai. Pegawai negeri yang terlibat Jalin. Hah? Iji tauhid Wahabi meurunoe. Trok lam peunjara, dua ngon Sofyan Suri. Ha, nyang Brimob awai. Ibaca tu. Baca kitab-kitab laén. Baca buku-buku tauhid, tauhid laén. Karena antina panyang, ha? Seumiké. Pakon tauhid nyoe cit peusalah-peusalah gob. Ha? Peue jeuet tauhid nyoe lagèe nyoe? Peue jeuet buku tauhid laén, kitab tauhid laén hana lagoe lagèe nyoe? Ya, sinan ju mubah pikiran ka mulai ju. Ipelajari lom, ipelajari lom sehingga ka selesai. Ha? Selesai. Ha. Jadi, nyan hana peue susah lé tanyoe. Pat mantong teumpat nyang lahé nyang ka menjamur ahlul bid'ah, nyan Allah Taala neukirém sidroe hamba, ha, nyang ureueng nyoe akan bi argumen, akan bi dalil untuk menolakkan bid'ah nyan. Ha, ka kah? Nyoe umpama nyoe nyang geuba lé Sofyan Suri bak Gus Baha, padub lé 80 droe, lé 90 droe, mantan teroris. Hah? Bak Gus Baha ya silaturahmi lé. Pokoknya kai deungoe kiban tauhid nyang beutôi. Ya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma dhahara ahlul bid'ati illa adharallahu fihim hujjatahu ala lisani man yasha'u min khalqihi." Rawahul Hakim. Tiada zahir ahlu bid'ah, melainkan adalah dizahirkan Allah Ta'ala atas mereka itu seorang daripada hamba-Nya yang membangkitkan hujah dan dalil pada menolakkan bid'ah. Ha, telah meriwayatkan hadis Ibnu Hakim. Ya. Nyan payah tatuléh. Payah tuléh u luwa bèk tuwoe deh. Eh? Ha, jadi bèk susah-susah lé nyoe. Untuk senjata makan tuan, awak droe keudroe. Eh? Awak droe keudroe. Ya akan jaweueb. Soal apa murad daripada bid'ah itu? Peue lé maksud bid'ah? Bid'ah, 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 bid'ah. Peue maksud bid'ah? Jawab bahwa murad daripada bid'ah itu mengadakan dan membaharui suatu pekerjaan yang tiada daripada agama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada pekerjaan itu iktikad ataupun perbuatan. Nyan ka. Ka. Peue lah bid'ah? Bid'ah nyoe tapeuna-peuna. Hah? Ataupun tapeubarô, antai tapeubarô sang tatuha kon. Taciptakan ata barô sama cit ngon peuna nyan. Hah? Tapeuna. Ya, saboh-saboh buet nyang buet nyan hana daripada agama Nabi geutanyoe. Peue keuh buet nyan meurupakan iktikeuet ataupun perbuatan. Nyan buet nyan hana masa Nabi. Nyan hana neupeubuet Nabi. Ka. Tapi para ahli tafsir geupeugah, makna bid'ah nyan, meunoe, nyang jeuet keu bid'ah dalalah. Hana huköm, hana dali. Hana dali. Hana dali. Nyan nyang jeuet keu bid'ah. Tapi meunyoe na dalil, hana peubuet. Sabab hana mungken mamandum buet gét neupeubuet Nabi, hana sanggob. Ka hana sanggob, hana masa. Sabab usia Nabi terbatas. Hah? 63 thon. Pane na le that-that pun 63 boh sagai kebaikan. Lain tapi leueng. Berarti nyang bid'ah nyoe nyang hana dalil. Nyan ka. Maka pekerjaan yang diadakan itu jika tiada memberi maslahah pada agama, maka iaitu ada kalanya haram, ada kalanya makruh. Nah, buet nyang tapeubuet apabila hana jeuet memberi kemaslahatan dalam agama, ada kala jih hareuem, ada kala makruh. Eh? Dan ada kalanya mubah. Hanjeuet takira keu dalalah ilée. Eh? Boleh jadi keu dalalah. Eh? Boleh jadi keu makruhah, boleh jadi keu mubah. Nyan. Dan jika ada memberi maslahah pada agama, maka iaitu ada kalanya wajib, ada kalanya sunat. Ha, meunyoe nyan na keumaslahatan agama, kadang-kadang buet nyan jeuet keu wajéb ataupun jeuet keu sunat. Hai masa Nabi, Quran ka hana geucetak lom, hana geutuléh, hana geubukukan lagée nyoe. Eh? Na nyang bak peuleupeuek kurma geutuléh, na nyang bak tuleueng unta. Hai lagée ureuëng tanyoe Aceh cit hana tuléh tanggai lahé, hana akte keulahiran jameun. Bak geutuléh lahé aneuëk geuh bak toi rumoh. Rumoh Aceh ka na, ngon peue geutuléh? Ngon adang. Ngon adang. Lahir Mawardi. Geutuléh laju. Adapun ka meunan ureuëng tanyoe. Pajan lahé jih? Watée geumpa keuneuk beureutoh PKI keuh. Eh? Pajan lahé jih? Watée teuka ie raya jameun. Lagée nyan. Quran masa Nabi hana cit lagée nyoe. Dudoe. Nyoe hadis hana neubi malah lé Rasulullah tuléh. Cukup tasyabuh ngon Quran. Tapi ata nyoe gadôh. Geupike lé sahabat, geupike lé ulama-ulama. Meunyoe nyoe hana takumpolkan, singoh gadôh. Nyoe oke lah inoe. Na ureuëng-ureuëng nyang jeuet hafai Quran. Tapi meuninggai ureuëng nyan, ha, geutuléh. Nyang kiban di lagée nyan, nyang ka lé bid'ah dalalah nyan. Nyan ka wajéb. Ka salah, ka wajéb. Nyan ka ada kala wajéb, ada kala sunat. Maka dari karena inilah terbagi pekerjaan bid'ah atas lima bahagi. Ya. Ka? Ya, awak nyoe, kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Tieb-tieb bid'ah sesat, tieb-tieb sesat lam nuraka. Hai kullu nyoe beda-beda. Lagi jih, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu na istighraq afrad ukeue. Mandum ipajoh, mandum habéh. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Na kullu ka lagée nyan. Siteungoh, siteungoh nyan seubahagian. Nyoe tiep-tiep ureuëng Aceh mandum malém. Kon meunan nyang anggab lé gob? Hah? Ateueh nama tiep-tiep ureuëng Aceh nyan cit mandum malém-malém. Pane mandum malém? Na sidroe dua ka jeuet. Nyan. Jadi, na kullu min babil kull, na min babil kulliyah. Na abéh meumandum, na seubahagian daripada nyan ka jeuet. Nyang kullu cit. Ha, kullu cit. Jadi, karena nyoe kheueh ulama geubagi bid'ah, kata Ibni, maka karena inilah terbahagi pekerjaan bid'ah itu atas lima bahagi, seperti yang diriwayatkan Imam Nawawi daripada Syekh Izzuddin bin Abdissalam. الله وملائكته يصلون.